tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas d aɛaḍu, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Deg yiman i d-ufiɣ iɛuyṛi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay af azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. A Wissem, i di leɛnaya Rebbi ur tezwiǧeḍ ara. Aql-ak Allah ibarek, ṭumubil, axxam, tiḥdayin tura ḥemmlent lmadda. Neɣ acu d-tenniḍ? D ṣṣeḥ i k-d-in, d acu i tettraǧuḍ? Yeɛni wacu af ad d-hedrem i d lemzwaǧ yawan-agi? Bdiet yawa di leɛnaya-nwen. Ma kečč toujours akka. Muqel, muqel apudi leḥbab. D mmi-s ɛemmi-k. Belleɛ keččini. Nnan-iyi-d iḍelli ksitini. Nniɣ-ak leqraya-nni i yeɣra, rniɣ-tt i wid i tt-yebɣan. Ad tt-yejmeɛ. Qra zeɛma. Mselxir fell-awen. Nnan-iyi-d iḍelli ksitini. Yeɛni a Rebbi acu ad txemmeṣ leqraya yiwen am keččini. Acuɣer i d-theddreḍ akken? D acu i yexdem? Ha? I kullec s lmektub. Ur d-nniɣ acemma. Nniɣ-ak-d kan lxedma xas ayes-is. Wacu ara yesxedmen l'handicapé? Neɣ ala? Zeɛma tura keččini d mmi-s ɛemmi. Ur kečč i d-yezwaren ar lexṣara. Ad twaliḍ nekkini. Ulac d acu i xedmeɣ. Ma nekk. Ulac acu txedmem, ma. D acu awen-d-iniɣ, xas akka yettwalim d aneɛyabu. D Rebbi i d-ixelqen akka. Aɣanim mi ara tḥeqrem, d win akken yesderɣlen. Ay a Saɛid, aql-i dderɣleɣ, ur kent-waliɣ ara. Awi-d ad waliɣ, awi-d. Iḍ Muḥend Buji, yani, yalla, yalla. Ɣriɣ. Ass-agi ur truḥeḍ ara ɣer lexla? Ur ruḥeɣ ara, wellah ma ruḥeɣ. Ass-agi ad nesteɛfu, kul ass d lexla. Ax ur k-yuɣ wara? Lḥemdullah. Awi-d ukan a sidi. Aql-aɣ labas. Ha-t-an Sliman ad d-yuɣal deg umarci, ha-t-an. Ala, ɛeslama-k a sidi. Mselxir fell-awen. Mselxir. Ad qqimeɣ cwiṭ yid-wen. Aya, aya, ad testeɛfuḍ cwiṭ. Wasli, ass-agi ssuq cwiya tekka. A Belɛid, a gma, nezzenz ayen iketben. Awi-d ukan a sidi. Awi-d kan taqecwalt-nni ad tt-waliɣ a sidi. Yerbeḥ. Hat. Tɛedda. Acḥal taqecwalt-agi? 85000 kan. Ha tt-awiɣ. Azak s nxelṣeɣ, ih. Ah, ur yesɛi ara ṣṣerf, ah. Ha, k-ibarek Ṛebbi. Allah yesɛi. Ah. Ay, yeɛni teqqareḍ-as ala keččini kan ay yawin. A sidi, i uḍellaɛ-nni? Ha, yesqeḍ. Awi-t-id kan akka. Yelha, yelha. Acḥal akka i yeswa wagi? 120 kan. 120. Ad ɛerḍ ad t-awiɣ. Aya. Yelha lḥal ass-a. Yelha lḥal a Sliman, yelha. Ax a Sliman, anta d 100. Bismillah. Arǧa ad k-in-rnuɣ 20, ad k-in-rnuɣ. S leɛqel-ik kan, s leɛqel. Hata. Hata d 10. Hata d 20, ṣṣeḥḥa d lehna-k. Ayen ara d-teqḍuḍ, ayen ara d-tawiḍ, kullec yeṣṣer. Voilà. Allah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer ixeddem yiwet lxedma, ar tiftusin-is d ddheb. Mkul yiwen d lḥirfa-s di ddunit-agi, yerna at zik imi ssnen d acu d lqima n wannect-a. Jamais ad asen-xḍun wigad-agi. Tettili lbaraka, yettili sser, kullec. D tidet. Mačči am tura. Ad k-yesdum Ṛebbi, a Sliman. Kečč, lḥirfa-agi txeddmeḍ akkagi-nni d tazedgant. Kul yiwen s lḥirfa-s. Nekk ay tsemḥem ɛyiɣ cwiṭ, nnhar kamel di ssuq. Akka ihi. Ad isahel Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ad isahel Ṛebbi. Allah, tɛedda abdayet. Tagi ad terreḍ kullec lexrif u ixeddem kullec. Nekk yawa ṭer daxel-agi. Annaɣ a Ṛebbi, anda i ddiɣ ɣelqent-d fell-i. Ula d kečč a Busɛed, ḥesbeɣ-k d mmi-s ɛemmi. Di taggara tregmeḍ-iyi-d. Tɣur-ik ssɛaya-nni tesɛiḍ. Iɣur-ik cci-nni. Terwiḍ zzux s tkeṛṛust-nni. Akka. Ulameɛna wellah, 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 ar d ad d-kkeɣ nnig-k. Wa ad sferḥeɣ tawacult-iw. Ad d-neffeɣ seg yir liḥala-yagi-nni. Yallah. Astaɣfirullah. D urḥu n Masinisa ara tt-yenɣen. Yenɣa-tt wurḥu n warraw-iw. Yak nutni ḥemden Ṛebbi. Sɛan cci. Rebḥen ufan-t. Tefka yelli-s tezweǧ. Armi ula d aɛeggun-nni n mmi-s. Uɣen-as ṭumubil. Akken amɣar meskin-a yelha d lḥif-is, la yettnaɣ d ddunit. Akken sɛan-aɣ medden d ccɣel. Acu akka kem-yuɣen a yelli-s n Ɛli? Sliɣ-am da theddreḍ weḥd-m. Atan ass-a tɛeṭṭleḍ. Ɛeṭṭleɣ, ɛeṭṭleɣ. Tikwal transport, tikwal akka, ass-agi yelha ssuq. zenzeɣ, ula d iḍelli ur d-igri ukan d yiwen. Ur ḥerres ara iman-ik, ruḥ s ttawil kan. Ma ur xdimeɣ ara a tamɣart acu ara nečč? Ad twaliḍ tagmat n tura s anga tessaweḍ. Lḥaṣul ur tettu ara iman-im, ilaq ad d-niwleḍ, neɣ ilaq ad nsufeɣ lweɛda azekka ncallah. Kkes aɣbel, ad d-lhiɣ yid-s. Ncallah d lweɛda meqbulen, ay ẓẓɛen lmaṣayeb ad d-ittḥaraben fell-aɣ. Amin, amin. Yella Ṛebbi. Xas keččini tesɛiḍ cci, nekk sɛiɣ tamusni d leqraya. Ma yella keččini tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, nekk qebleɣ tikci n Ṛebbi. Maɛlic a Busɛid. Maɛlic. Tesneḥcmeḍ-iyi-d zdat tizya-w. Ha? Meɛna yella Ṛebbi. Maɛlic. Zeɛma d mmi-s n ɛemmi. Ha? Ur ẓriɣ ara ayen medlent wallen-nwen fell-aneɣ. Ayen akka, acu s-nexdem i Sidi Ṛebbi? Ur k-xeddmeɣ ara ayen ak-yexdem Ṛebbi. Aha kan. Ulameɛna, nekk ɣriɣ fehmeɣ. Kečč wali iman-ik. Allô? Azul fell-ak. Labas akk i telliḍ? Alḥemdullah. A wellah ar ḥwaǧeɣ-k. Azekka ad d-ɛeddiɣ ɣer ɣur-k ɣef l'affaire-nni. Ah, ma llan, ḥesrah, bien sûr. Ah, llan, llan, ur ttxemmim ara. Awa ass-agi wissen. Ur zmireɣ ara ass-agi. Yerbeḥ. Ay azekka ncallah. Akka ǧǧiɣ-k lehna. A kulci d tamusni. Idrimen d tamusni. Dayen, win ur nesɛi ara tamusni gar-awen, dayen ur yettɛic ara, ur yettidir ara. Ad yidir neɣ ad ineɣ iman-is, ur d-cliɛeɣ ara deg-s nekk. Ad yidir neɣ ad yemmet, dayen, tekfa ṛṛeḥma deg wulawen. Ay leɛnaya-k. Lxir fell-awen a tajmaɛt, lxir. Ḥmed Lbacir, tewwi-awen-d lweɛda ad trebḥem. Ula d Yidir. Lweɛda meqbulen. Iyya, iyya. Kulci mebṛuk, la soutenance n mmi-k a Dda Sliman. Ad ken-ihenni Ṛebbi. Iyya wa Ḥmed, iyya. Sliman. Ya ɣer Lbacir. Bismillah. Qqim-d syin. Kulci mebṛuk. Netta yectaq lqut deg uxxam. Yewwi-awen-d taqsut-agi n seksu ar dagi. Gerrez. Yak nniɣ a Ɛmer. Sliman d gma-k ameqqran. Aṭas i k-ixdem lxir. Ur yeffiɣ ara deg uxxam n baba-k i wakken ad k-yeǧǧ lisaɛ. D gma zik, di lekwaɣeḍ kan. Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa. Lweɛda meqbula a Sliman. Ncallah. Gerrez, gerrez. Gerrez. Aḥmed, rnu cwiṭ, rnu cwiṭ. Ya Ṛebbi, win tt-id-ixedmen. Eyhu, yefreq lweɛd i Sliman, neɣ? Yella Ɛmara? Atan ihi, ma ur ken-cewwleɣ ara, ma ur ken-sferqeɣ ara gar-awen, nekkini mačči d tameṭṭut. Nekk akka ihi, ad cewwleɣ akk taddart-agi neɣ ma ur cuhenneɣ ara. Ečč, ečč. Ad ṭerḍeq aɛebbuḍ-nwen, ečč. Yenna ccix deg wawal-is. Ur yella tagmat ulac. Lxedma tella, tawant ulac. Lmut tella, win ara yenɣen ulac. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas a Belɛid. Ḥakim, acḥal akka ur d-yewwi ara sselɛa? C'est pas normal. Yella ccek deg-s. Winna anef-as kan. Wellah ar tḥucceɣ. Ad s-xedmeɣ taqellaɛt, ad s-ḥeṣleɣ. Idrimen llan, tamusni tella. D nekkini ad t-yesḥeṣlen. Ini-yi-d a Bussaɛd, baba-k ur k-ittcukkut ara? Wellah ma yeẓra akk anda i ileḥḥu yakk. Ah ya Bussaɛd, argaz am keččini mazal-it yettḥekkam deg baba-k. Ccaya way. Ad xemmeɣ ayen i yi-yehwan. Kkret, kkret. Aywa, nalit ar temdint. Akcem. Xir fell-awen. Axir lɛafiya. Semḥ-iyi, zemreɣ ad ẓreɣ responsable? Qqim tura. D acu i teḥwaǧeḍ? Nniɣ-as kan ma zemreɣ ad d-afeɣ lxedma dagi ɣur-wen. D acu i teɣriḍ? Ɣriɣ gestion. Atan bɣiɣ ad k-d-fkeɣ CV-inu. U ɣriɣ daɣen ayen yeɛnan le recyclage. Meḥsub tzemreḍ ad txedmeḍ s liḥala am tagi? Zemreɣ, ih. D acu ara k-iniɣ? D Sidi Ṛebbi i d-ixelqen akkagi. Ma d ayen yeɛnan axeddim, xas ttkel fell-i. Aql-i dagi. Ad k-iniɣ kan tidet. Amkan yella. Lameɛna ur zmireɣ ara ad k-sxedmeɣ s liḥala am tinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zemreɣ ad récupérer CV-inu? Bien sûr. Ad isahel Rebbi fell-ak. Ṣaḥit. Ad isahel Rebbi. Taḍsa-yak-d ddunit. Ad zhu ṣṣeḥ di ddunit a Bussaɛd. Bien sûr. A ddunit-akini, eḍs, ečč, sew, ers. Ɛemmi. Atan mmi-s n ɛemmi-k, at. Atan, at. Ur d-yettak ara Rebbi taɣawsa i lɛebd alammi tt-yuklal. Zeɛma kečči tura d mmi-s n ɛemmi? Yumban. Akka. Mazal ur k-teṭṭif ara ddunit a Bussaɛd. Ana acu ara k-iniɣ? Rebbi yessuɣzif amrar. Ay ruḥ. Yaxi, yaxi. Fus Rebbi ad k-yeṭṭef. Twayem? Ḥecmen-aɣ. Baba-s yesnuzuy iqecwayen, netta ẓriɣ acu i ixeddem. Ma d timetrit neɣ d acu? A wlidi, jamais ad d-iban zdat keččini. Meɛlum. Ihi ad ken-ǧǧeɣ. Sɛiɣ ccɣel. Après ad nemsawal. Akka a Bussaɛd. I ṭunubil-ik anda i tt-teǧǧiḍ? Aql-i gariɣ di l'arrêt. Ar après ihi. Ruḥ di lehna. Ah, ya ddunit. Amek meḥsub? Ha? Siwa win ara k-ijerḥen dɣa. Cafu a Sidi Ṛebbi. Ur yettaṭṭaf ara s axeddim, xaṭer d aɛiban uḍan. Subḥan Allah. Lɣaci-agi-nni amek i. Ha, ṣṣeḥ mačči deg uḍar ma d aɛiban neɣ deg ufus. Ṣṣeḥ atan deg wallaɣ. Lemmer ẓran d acu sɛiɣ, mačči akka ara yi-d-iqabel. Ah, neɣ a Sidi Ṛebbi, meɛna yella Ṛebbi. Ṣafi ayen ɣriɣ akk i tesdawit, ad iruḥ kan akka. Meɛna ur qeṭṭɛeɣ ara layas. Ad kemmleɣ ad nadiɣ axeddim. Ẓriɣ Sidi Ṛebbi ur yi-yettaǧǧa ara. Ilaq-iyi ad kemmleɣ ad nadiɣ axeddim. Ur ilaq ara ad qeḍɛeɣ layas. Ur ilaq ara ad qeḍɛeɣ layas. Ih. Ur ilaq ara. Ilaq-iyi ad kemmleɣ anadi. Wa ad awḍeɣ lebɣi-inu ma yebɣa Ṛebbi. Am ass-a, ncallah. Nekk ẓriɣ. Ẓriɣ Ṛebbi s idisan-iw i yella. Am ass-a ad awḍeɣ lebɣi-inu. Kcem. Axir, ɛeslama-k. Qqim. Anɛam. Ini-yi-d, zemreɣ ad déposer CV uxeddim dagini? Mais bien sûr tzemreḍ. D acu i teɣriḍ? Ɣriɣ gestion. Akken kan kfiɣ di tesdawit. Awi-d kan CV-k ad t-waliɣ. Gestion. Domaine du recyclage. Allah ibarek. Lḥaǧa yessefraḥen, ah? Tanemmirt-ik. Ad d-iniɣ, yella ṭṭmeɛ ad xedmeɣ dagi ɣur-wen. Wellah, lxedma a gma, ur sɛiɣ ara zzher. Lukan d-ɣawiḍ iḍelli, tili yella umkan. Tura ččureɣ, Allah ɣaleb. Meɛna, anef-as i usivi-inek dakini. Ma iɣi-d umkan, ad k-d-siwleɣ. Xersum kečč i tenniḍ-iyi-d tidet. Wama anda d-déposiɣ akk, ugin ad yi-ṭṭfen. Ufan-iyi-d tasebba d ameɛḍur. Ameɛḍur? I d-yefka Rebbi ccfa. Ɛni imeɛḍar ur sɛin ara azref i wakken ad xedmen? Aql-ik am kečč am medden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Terriḍ-iyi-d asirem ar ddunit. Ad k-ǧǧeɣ ihi. Lxedma ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi a gma. Ma yella umkan ad k-d-siwleɣ. Yesɛa ya Rebbi. Lḥiɣ mi yeqreḥ uḍar-iw. Ugiɣ ur kecmeɣ akk ulac wi yi-sxedmen. Akka d imɛelmen, sɛan ṛṛeḥma deg wul-nsen. Ur yi-sexdamen ara axaṭer d ameɛḍur. Ah, ya ddunit. Imi tettwalim ar lǧetta n bnadem, ur tettwalim ara ayen yesɛa deg wallaɣ-is, dayen. Ihi tekfa ddunit. Ɣef lǧalt-ik. Ha. Ɣef lǧal lkaɣeḍ-agi tura. Acḥal wteɣ i tesdawit. Ha? A taggara, ulac acu d-ḥellaɣ yes-k. Mačči d kečč. D imdanen-agi, imɛelmen. Ilaq-iyi ad ṣebreɣ. Ur qeṭṭɛeɣ ara layas. Mazal mumnin i ddunit-agi. Mazal. Win yeṭṭfen i Sidi Ṛebbi, ur yettagad ara. Aql-i di temdint. Wa yuli, wa iṣubb. Kul yiwen yedha d ccɣel-is. Ccɣel-iw iban ass-agi. Ad kecmeɣ akk ccarikat yellan dagi. Mi d tameddit ad d-nejmaɛeɣ. Mi ẓriɣ leɛtab-iw ur yettruḥ ara di ṭṭlam. Ad d-ɣellteɣ, ncallah. Qbel ad yafat lawan. Ttekleɣ fell-ak a Sidi Ṛebbi. Uf, wellah ar ɛyiɣ. Tasawt-agi tesseɛyay. S warraw-iw ɛzizen ara wen-ferḥeɣ. Ad kem-isferḥ Ṛebbi s warraw-im. Ṛebbi yettarra lɛiwaḍ, wi ṣebren yettaɣ lḥeqq-is. Aha! Awan wi yefka Ṛebbi, ur s-itekkes ara lɛebd. Ruḥ, ruḥ, kemmel abrid-im a tin ur neswi, ruḥ. Ur swiɣ ara. Swiɣ u mazal ad sweɣ. Iwala-ken-id Ṛebbi. Yeɣra kan cwiṭ mmi-m-nni, dɣa tḥesbem iman-nwen d acu-ken. Uliɣ-d ɣef wul-im. Mmet ma tebɣiḍ ad temmteḍ. Ad Ṛebbi s-ifkan leqraya. Ay a lḥif, ad mmteɣ ɣef uneɛɛaybu-nni-inem. Nnaɣ a yelli. Mmi, bu sseɛd d izem ur t-yesɛi ḥedd. Lqedd ṣṣifa. D lɛib fell-am a Nna Ṣaliḥa. Iwumi am annect-agi n lqub? Aɛiban s wazal-is. I kemm acu ara kem-id-yegran? Ini-as ufella yecbeḥ yerqem, daxel mi t-ldiɣ yerka. Awal ma yesɛa deg uqerruy-is. Ad twaliḍ ihi ixeddim ur yettaṭṭaf ara ihi. Akka kul mi ara tt-id-mlileɣ. Ay d-tezwar, ay d-qber.